fóru þeir yfir þessu. Já, ég svona að fara nú, að svona fara nú öllu. Já, til að sjá. Það málið það að heimsmeistar úlinga núna, spila hér sem par, heimsmeistar úlinga í fyrra, önnur þeirra gekk upp og þannig að hún á móti núna, þannig að það eiginlega þrír heimsmeistar í raun og veru sko. Það eru allir með öllum heimsmeistar hann. We now play the finals of the women's doubles in ball number 7. It is Lee Soo-hee and Shin Seong-chan from Korea. And they play against Ko-hara and Yoo-hae Gong, also from Korea. Umpire is Gitte Stemhausen from Denmark. And service judge Ilkka Langio from Finland. Spyrir þú gær hérna látaleikinn?
We now have the prize ceremony for the women's doubles. The runner-up is Ko Ara and Yu Hae-mon from Korea. And the winners of the women's doubles in Iceland International 2012, Lee So-hee and Shin Seung-chan from Korea. Thank you.